Peringati uroe lahé Nabi. Beurarti geutanyoe taneuk peugah kon bah pura-pura, Teungku. Tapeugét acara memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Nyan beumakna tanyoe teungoh tapeugah haba memperingati seumbahyang limong watée. Berbicara teuntang lahé Nabi Muhammad, beurarti geutanyoe teungoh taneuk peugah putra maksud hikmah, tujuan di Allah, neukeuheundak lé Allah neupeulahé Nabi Muhammad ateueh rhueng donya. Nyang peureulée tanyoe teumanyong, pakon Allah neujak tamah Nabi sidroe treuk? Peue han seb ngon Nabi nyang kana nyang meuribée droe? Pakon Allah neujak tamah rasul sidroe treuk? Peue han seb deungon rasul nyang 313 droe ataupun leubeh nyang ka lheueh awai neupeulahé lé Allah, neucipta lé Allah, neuutus lé Allah di ateueh peurmukaan donya nyoe dari masa Nabi Adam baroe jih? Beurarti wajar bila timbul tanda tanya bak geutanyoe. Peue hikmah Allah neupeulahé Nabi Muhammad ateueh rhueng donya? Dan peue tujuan geutanyoe malam nyoe tajak peugét acara memperingati uroe lahé Nabi? Meunyoe nyoe hana mupeue lom judul, beurarti acara malam nyoe gagal. Pakon gagal? Acara hana mupeue acara. Ka mupeue acara biya. Nyoe acara geutanyoe malam nyoe disinoe, i kamoe meupeugét acara memperingati uroe lahé Nabi. Meunyoe nyan tapeugah acara, meunyoe nyan judul, sama deungon beutateupeue makna. Ngon seubab lahé Nabi Muhammad, maka tugaih Nabi di ateueh rhueng donya nyoe neupeubeutôi ata nyang salah, neuubah dari salah keu beutôi, deungon cara mau'izatil hasanah, peugah lahé Nabi Muhammad u donya, beurarti geutanyoe membicarakan seubab musabab lahirnya kehidupan yang benar di ateueh peurmukaan dunia dari awal mula hingga ngon lheueh kiamat kelak. Nyoe kon acara pura-pura. Kon acara nyang geutanyoe peubuet nyoe acara meunan-meunan. Ngon seubab lahé Nabi Muhammad lahé seumayang limong watée. Ngon seubab lahé Nabi Muhammad lahé puasa Ramadhan. Ngon seubab lahé Nabi Muhammad lahé uroe karamah keu ureuëng Islam uroe Jumaat. Ngon seubab lahé Nabi Muhammad lahé syariat Allah, lahé atoran Allah, lahé huköm-huköm Allah. Meunyoe geutanyoe tajak pakat peugét Maulid Nabi, tapi han tatem peulajari makna daripada nyang teulahirkan deungon seubab lahé Nabi Muhammad, beurarti geutanyoe beumakna gohlom lahé teukeunong u donya nyoe. Nyoe tanyoe ureuëng meuiman tapeugah droe, ureuëng Islam, umat Nabi Muhammad. Keujadian di ateueh rhueng donya jauh berbeda peumbicaraan deungon peurbuatan. Nabi neupeugah, lheueh lahé Nabi Muhammad udeb atoran saboh nan teupeue. Watée neukalon suasana lé Rasulullah, keuhidupan makhluk manusia dalam dunia, saling menyakiti, saling menzalimi, saling menyalahkan. Ureuëng Islam nyoe geupeusalah ureuëng Islam jih, ureuëng Islam jih geupeusalah ureuëng Islam jih. Mandua droe ureuëng nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Lôn umat Nabi Muhammad, droeneuh umat Nabi Muhammad. Tameudawa tanyoe dua teuk, tameupaké tanyoe dua teuk. Meunyoe mantong na Rasulullah, ho tamé muka teuh Teungku. Ho tamé muka geutanyoe, ikeue Nabi tanyoe tameupaké. Pajan pernah Rasulullah geuajari geutanyoe saling bermusuhan? Tanyoe tapeugét permasalahan sabe-sabe Islam teuh. Saling menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Saling takhianati antar sesama ureuëng Islam. Islam pane nyang tanyoe tarimong sehingga geutanyoe tateujeuet zalim ureuëng laén? Soe peurunoe geutanyoe untuk ilanya gob? Ci peuleumah ayat ngon hadih siat saboh. Ngon tutoe geutanyoe jeuet meuilanya ureuëng laén. Gohlom tareumpok teungku. Keujadian teuk dalam gampông lawét nyoe, pat nyang tangieng, pat-pat nyang ramé ureuëng. Ureuëng jéh peusalah ureuëng jéh, ureuëng laén geupeusalah ureuëng laén lom. Tapeuleumah tantonan nyang uroe nyoe ka tapeugét sibagai tuntunan dalam aneuëk keuhidupan aneuëk cucoe geutanyoe. Tanyoe nyang tuha-tuha ka tajak peuleumah ata nyang hana geupeurunoe lé Nabi bak aneuëk cucoe geutanyoe. Makanya Nabi neukheun, na neuteuoh hi ureuëng Islam ureuëng droeneuh geutanyong lé Rasulullah. Nyan gara-gara terjadi saling menyalahkan. Dudoe geunaseuhat lé Nabi, "Ad-dinu nasihah." Agama Islam adalah agama yang saling menasehati. Lôn malam nyoe lôn peugah haba deungon ureuëng droeneuh, kon tujuan lôn jak naseuhat droeneuh. Lôn nyoe teungoh lôn naseuhat droe keu droe lôn. Man meunyoe teukeudi pakat malam nyoe tameupeugah-peugah haba, dan insya Allah lôn ci cuba ubé mampu lôn mubacut, meusiat bak taduek-duek nyoe, taci amalkan peurintah Allah, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Peuingat lé gata, hai ureuëng nyang meuiman, syedara gata nyang meuiman nyang laén. Saling mengingatkan. "Fazakkir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Artinya, geuyue pugoe geutanyoe. Ureuëng teungeut geuyue pugoe ngat jaga. Ureuëng nyang ka jaga geuyue peuraba ngat geuturi nyang teuh agama. Peurintah Allah. Andai kata meuseu hana ayat nyan, ilôn pih hana that beuhe lôn, lôn jak peugah haba deungon ureuëng droeneuh. Kareuna ureuëng droeneuh ureuëng meuiman, ureuëng droeneuh ureuëng Islam, umat Nabi Muhammad, lôn sama ngon ureuëng droeneuh di ateueh peurintah Allah nyang na bak geutanyoe dalam Al-Qur'an nyang ka lheueh neupeusan lé Allah, "Fazakkir," malam nyoe lôn peugah keu droeneuh, mungken siat treuk ureuëng droeneuh nyang akan peugah keu lôn. Ék jeuet keu masalah. Andai kata lôn peugah haba ngon ureuëng droeneuh teuntang haba peuingat, jeuet keu dawa beungéh droeneuh keu lôn. Hai syedara meutuwah, nyang nan manusia, meunyoe manusia mantong beutôi manusia, meunyoe umat Nabi Muhammad mantong beutôi umat Nabi Muhammad, han beungéh geuh. Watée gobnyan geupeubuet salah, geubeudôh ureuëng geujak peubeutôi, han geumupake ngon ureuëng peugah nyang beutôi. Nyan meunyoe ureuëng beuh. Tapi tapeugah droe teuh ureuëng, ibeudôh ureuëng laén jak peuingat geutanyoe watée tapeubuet salah. Tapeubungéh droe teuh tanyoe keu ureuëng peuingat, nyan tanyoe kon ureuëng lé posisi jih. Peue cit? Iblih. Nyang nan Iblih sampoe ngon kiamat han iteurimong naseuhat. Nyang nan Iblih sampoe seupanjang masa, trok ngon lheueh kiamat, Iblih han iteurimong keubeunaran. Nyang tem teurimong keubeunaran adalah manusia nyang beutôi na darah Nabi Adam sajan, geumeuiman ngon Allah, geumeuiman ngon Nabi Muhammad, ureuëng nyan han bungéh geuh watée na ureuëng peuingat. Tapi, meunyoe ureuëng geupeugah droe geuh hamba Allah, aneuëk Nabi Adam, gobnyan beurbuat keujahatan, gobnyan geupeubuet salah dalam pandangan agama, trok ureuëng geujak peuingat, geulawan, nyan ureuëng nyan teungoh dikuasai lé syaitan. Bék tajak peubungéh droe di tanyoe keu ureuëng nyan. Teukeudi na ureuëng até tayue seumayang kan ilawan deh. Nyan han geubi peubungéh droe keu ureuëng lawan nyan. Peue cit geuyue sayang keu ureuëng nyan. Pakon brat that meuiblih ika. Han, geuyue naseuhat ramé-ramé. sampai ureuëng nyan berubah. Maka Nabi neupeugah, nyang geukheun deungon ureuëng meuiman, Nabi peugah, nyang geukheun ureuëng meuiman, ureuëng Islam, al-muslimun, al-muslim, man salama ikhwanuhu alal izai bil lisani wa bil fi'li. Ureuëng Islam, nyoe ka na talôn peugah. Karena malam nyoe tapeugah memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, lheueh lahé Nabi Muhammad putra nyang teujadi. Di antara laén nyang teujadi, Nabi neupeugah ngon sabab kana gobnyan u donya. Ureuëng Islam nyang beutôi adalah ureuëng Islam nyang geutem jaga droe, geutem peutheun droe, geutem rasakan susah droe daripada geujak peususah gob. Al-muslim man salama ikhwanuh, ureuëng Islam adalah ureuëng nyang geupeuseulamat ureuëng Islam nyang laén, han geutem sakiti, han geutem ilanya, baik dengan lisan ataupun dengan perbuatan. Nyan nyang geukheun ureuëng Islam geuh. Watée tameututoe geutanyoe han sakét até gob. Watée tapeubuet buet lé geutanyoe han meuilanya gob. Meunyoe buet nyang tanyoe peubuet meuilanya ureuëng laén, nyan Islam geutanyoe dipertanyakan, pakon ka meunan geutanyoe? Soe peurunoe geutanyoe untuk ilanya ureuëng laén? Nabi hana geupeurunoe geutanyoe. Man meunyoe na ureuëng diilanya tanyoe bagi, han geubi balah lé Rasulullah. Kiban nyang beutôi, ahsin liman asauka. Berbuat baiklah kepada orang yang telah menyakiti dirimu. Nyan aturan dalam Islam nunggu. Ibeudôh ureuëng iteunak geutanyoe, kon geuyue balah teunak, geuyue kheun alhamdulillah. Na ureuëng iteunak geutanyoe, ikheun keu geutanyoe barang kapeue, ka han ék takheun alhamdulillah, diamlah. Man na salah ureuëng nyan ikheun keu geutanyoe, salah. Tanyoe kiban tacok sikap, bék tapeusalah jih deungon Allah. Kiban cara bék tapeusalah jih ngon Allah? Watée tameudoá, pajan-pajan tameudoá. Talakée doá bak Allah beuamphon desya droe geutanyoe, beuamphon desya mak tanyoe, beuamphon desya ayah geutanyoe, beuamphon desya ureuëng nyang jeuet keu gurée geutanyoe, beuneupeuamphon desya lé Allah, beuneusayang lé Allah ureuëng nyang ka disayang keupada geutanyoe. Talakée amphon, talakée keubaikan, beurbalas keubaikan bagi orang yang telah berbuat baik keupada geutanyoe, itu biasa. Na ureuëng ipeugét, buet gét keu geutanyoe, tabalah gét, luar biasa. Tabalah gét, biasa. Nyang luar biasa nan toh, na doá teungku dalam kitab Dalail Khairat. Ha, alhamdulillah na kitab nyoe, Pak. Dalam kitab nyoe. Ha, bak hizib, ha, bak catatan harian geutanyoe, ha, artinya wirid nyang geuyue baca bak geutanyoe, ha, oleh ureuëng-ureuëng awai, ureuëng nyang saleh-saleh, nyang geupeusapat daripada doá-doá para nabi-nabi, doá wali-wali Allah. Na sikrek doá dalam kitab Dalail Khairat tareumpok, meunyoe hana salah lôn bak hizib uroe Selasa ataupun uroe Rabu. Peue teuma wirid jih, "Ya Allah, Allahummaghfirli dzunubi, wa liwalidayya, wa liman ahsana ilayya, wa liman ahsana ilayya, wa liman asaa alayya." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya dua ureuëng syik lôn, neupeuamphon desya ureuëng-ureuëng nyang ka isayang keu lôn, dan saboh treuk, ya Allah, lôn meulakée bak Droeneuh, neupeuamphon desya lé Droeneuh, ya Allah, ureuëng nyang ka item ilanya lôn. Ék tanyoe meunan tameunoe. Meunyoe han ék bék peuislam-islam droe. Nyan Islam peugah-peugah nggu. Ureuëng Islam biet-biet, "Ahsin liman asauka." Nyan peurintah Nabi. "Berbuat baiklah kepada orang yang telah menyakitimu." Sikureueng-kureueng berbuat baik kepada ureuëng nyang ilanya geutanyoe, bék tabalah ilanya. Nyan ka geukheun geutanyoe sikureueng-kureueng berbuat baik. Nyang paleng gét bagi iteunak geutanyoe, iteunak ma geutanyoe. Deuh tadeungoe watée iteunak. Nyan geuyue jak u pasai, geuyue bloe breueh, geuyue bloe eungkôt, geuyue bloe saka, geuyue intat u rumoh ureuëng teunak geutanyoe sebagai rasa terima kasih. Na jan teuh. Nyang ka jeuet bunoe kupeugah ilôn, nyoe meunyoe pakat peugét Maulid Nabi nyoe, kon buet pura-pura. Cuman malam nyoe taci coba lé geutanyoe ubé ék, paleng kureueng ka lheueh tadeungoe. Meunyoe tanyoe gohlom ék tapeubuet, beutateupeue droe teuh gohlom beutôi. Tugaih geutanyoe tajak beuet lom sampoe beutôi, teumasok lôn lagée droeneuh cit. Nyoe ilôn watée ka kupeugah lagée nyoe bak droeneuh, peue lôn ka teuntée leubeh gét bak droeneuh, piôh-piôh. Meunyoe lôn kupeugah leubeh gét lôn ngon droeneuh, nyan Iblih cit lôn. Salah Iblih bék ôk sagai. Bék ôk meunurot tanyoe peugah, tapi nyan keusalahan teubeusa. Bék tajak peugah teuntang Quran bak Iblih. Pakon? Iblih awak lawan Quran. Boh peue tajak peugah asoe Quran bak Iblih? Pajan geupeutreun Quran lé Allah? Bak masa Nabi Muhammad. Jeuet Iblih pajan? Gohlom na Nabi Adam. Tajak peugah teuntang tauhid bak Iblih. Awai jih meutauhid? Tajak peugah meuseu teuntang hadih Nabi. Geupeutreun hadih nyan gara-gara na Iblih. Na meu'oh? Iblih di segi apapun dia itu tahu. Taneuk peugah, tanyoe taibadat. Iblih leubeh awai di ibadat. Nyang salah Iblih nan teupat, ijih malem Quran, malem hadih, malem riwayat. Tajak peugah kisah Nabi, bak soe tapeugah? Bak Iblih. Hai cupo, beuneuteupeue lé droeneuh, tajak ceurita Nabi Adam bak Iblih. Nyang tukang ilanya Nabi Adam nyan keuh Iblih. Peue tapeugah Nabi Adam bak Iblih? Tajak kisah meuseu ceurita aulia tujoh. Pajan aulia tujoh? Ban mantong nyang geupeutreun beurita lam Quran. Iblih, aulia tujoh nyan ureuëng nyang hase peungeut lé Iblih. Salah Iblih, nan teupat bak jak kheun lé Iblih, "Inni khairun minhu." Aku lebih baik daripadanya Adam. Nyan inan salah Iblih. Bak jak peugah droe leubeh gét jih ngon Nabi Adam, nyan inan beungéh that Allah. Watée geutanyong lé Allah Taala, "Lima mana'aka an tasjuda lil Adam?" Hai Iblih, kutanyong bak kah, putra nyang jeuet keu masalah that, ka ci peugah siat geutanyong lé Allah. Putra masalah bak kah, apa penyebab nyang na pada gata sehingga ada halangan? Ma mana'aka? Apa yang membuat kamu tertegah untuk bersujud kepada Nabi Adam? Kepada Adam, rasul lôn, ciptaan lôn, droe keuh lôn peugét, Adam juga lôn peugét. Peurintah lôn bak gata, hai Adam, peurintah lôn bak gata, hai Iblih, meunyoe gata tameutuhan ngon lôn, ci sujud keu Adam siat. Malaikat geusujud mandum. Iblih cot idong, han sujud. Neutanyong lé Allah, "Ma mana'aka an tasjuda lil Adama?" Apa penyebab kamu tidak mau bersujud kepada Adam? Ijaweueb lé Iblih, "Inni khairun min." Ya Allah, lôn leubeh gét daripada Adam. Hana wajar lôn kusujud keu jih. Nyang beutôi, ya Allah, Adam sujud keu lôn. Pakon? Leubeh gét lôn ngon jih. Pat ka teupeue kah leubeh gét kah ngon jih? Ijaweueb lé Iblih, "Khalaqtahu min tin wa khalaqtani minan nar." Neupeujeuet Adam dari tanoh, neupeujeuet lôn dari apui. Man óh watée jih kupeujeuet bak tanoh, kah kupeugét dari apui. Pat ka teupeue kah gét apui ngon tanoh? Meunurot lôn, ya Allah. Bak meunurot lôn, nyan inan budok jih. Meunurot lôn, até kutimang-timang, meuhai lôn ngon jih, ya Allah. Meunyoe neuyue sujud keu jih, hana kusujud. Meunyoe han katem sujud, fakhrud, geupeugah lé Allah, fa innaka rajim. Meunyoe hana katem sujud keu Adam, teubiet kah lam syeuruga lôn. Kah sampai ngon kiamat kukutok, uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Putra icok keusimpulan lé Iblih. Item teubiet daripada syeuruga dilawan Allah daripada isujud keu Nabi Adam. Na ureuëng lam donya nyoe watée tanaseuhat ilawan, nyan kon ureuëng, Iblih. Hana peue neupeu Iblih-Iblih droeneuh. Nuraka lé hana singoh. Nah, makanya Nabi neupeugah, ureuëng Islam nyang beutôi, meunyoe Islam nyan ka beutôi bak geutanyoe, Islam beutôi. Watée rhot bak geutanyoe Islam nyan meuseuk kapeue ai. Islam hana jeuet keu buet até trok bak ureuëng salah. Dasar Islam beutôi. Lagée até jak jok honda bak aneuëk miet, masyik-masyik ipupok. Nak meudeh kan bék ipupok mai, bék ipupok nek. Óh watée ka rayeuk jih ka dilanya ureuëng tuha. Seubeuna jih bék. Cuman kiban tapeugét kareuna jih hana muphom. Meunan keuh tanyoe, meunyoe droe ateueh ureuëng Islam, tacilah cuba lé geutanyoe. Tanda Islam ka mulai gét bak geutanyoe nyang peurtama, itanyoe ka ék tapeumeuáh ureuëng nyang peubuet salah keu geutanyoe. Nyan ka gét geutanyoe. Meuseu hana tameurumpok lé ngon ureuëng nyan hana peue-peue, daripada meutamah desya, tapi beutatem leueng jaroe bak Allah. Lagée tameudoá keu droe teuh beugeupeuamphon desya lé Allah, barô geupeumeuáh tanyoe lé Allah. Meunyoe geutanyoe ka tatem peumeuáh ureuëng nyang peubuet salah keu geutanyoe, han ék tapeumeuáh, nyan keuh inan meuiblih geutanyoe. Nyan payah tabeuet lom. Até meurumpok ngon ureuëng gak-gak akai payah tayue rajah droe teuh, bék tapreh geurajah. Ha, meunyoe takira-kira nyan teungoh meuiblih, jak ju bak Teungku Imum, "Teungku, neubaca ayat kursi sama dua geutrok, pakon nyoe sang ka meurampot kulom." Meujan-jan Teungku Imum meurampot, tabeudôh geutanyoe tarajah Teungku Imum teuma. Sabab Teungku Imum pih ka lam teuntée han meurampot geuh. Makin brat tanyoe tateupeue, makin brat godaan daripada ateueh geutanyoe nyang geubri lé Allah. Nyan nyang phon. Berarti tanda ureuëng Islam nyang ka beutôi Islam, meunyoe Islam nyan ka meuhi beutôi bak geutanyoe, beutôi Islam watée tatem jak beuet. Islam beutôi, han tatuoh Islam nyang han tatem jak beuet. Sabab Islam nyan tareumpok ngon tajak ék-ék beuet, ngon ta'allum, ngon tatem jak meureunong. Óh watée ka meuhi brat gét Islam bak geutanyoe, ka brat hi gét. Na neuteupat tanda, Nabi juga nyang peugah bak geutanyoe. Nyoe malam nyoe tanyoe taperingati Maulid Nabi. Peue makna? Geutanyoe akan keumbali tapeuingat droe keudroe nyang teulahirkan deungon sabab lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, lahé lah tanyoe. Nak meukon gara-gara tanyoe, ya Allah Taala pih hana geupeulahé Nabi Muhammad. Hana geujak peuna dumpeue tanyoe nyang kana uroe nyoe. Gara-gara na Nabi Muhammad, nyan keuh jeuet neupeuna. Watée ka neupeuna lé Nabi, i Nabi neupeubeutôi ata nyang geuyue peubeutôi lé Allah, nyang ata nyan dasar beutôi dari peurintah Allah. Kareuna Allah na musoh, na neucipta musoh neuh, nyang geuboh nan Iblih ngon nafsu, ibeudôh Iblih ngon nafsu, diilanya ureuëng nyang patéh Allah. Geukirém lah Nabi Muhammad. Watée geukirém Nabi, neupeubeuet lé Nabi ureuëng sidroe-droe. Na neuteupeue tugaih Nabi? Tugaih Nabi antara laén, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nyan nyang biasa tadeungoe-deungoe neupeugah lé gurée geutanyoe. Nabi Muhammad, fungsi keulahiran Nabi Muhammad, neujak peubeutôi keuhidupan ureuëng, makna akhlak, neujak peuturi adab, na adab deungon Allah, na adab deungon Nabi, na adab ngon agama, na adab tanyoe seusama manusia, na adab aneuëk deungon ma, adab ma deungon aneuëk, adab peurumoh ngon lakoe, adab lakoe deungon peurumoh, adab geutanyoe sabe keudroe-droe. Na hak tanyoe bak lakoe, na hak lakoe bak tanyoe, na hak aneuëk bak ma, na hak ma ngon yah bak aneuëk. Óh lheueh nyan ngon jiran geutanyoe juga na hak. Antara ngon deungon ngon geutanyoe na hak. Peue na hak? Sama-sama saling membutuhkan. Neupeugah lé Nabi, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Di antara tanda-tanda Islam nyang na bak umat lôn ka beutôi, peue teuma makna ka beutôi? Ka mulai beutôi. Han, Islam beutôi. Watée trok bak geutanyoe, Islam nyan cukôp. Tapeutupat keulayi ngon tajak beuet. Watée ka taék-ék beuet bacut, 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 bacut. Pat tanda Islam geutanyoe ka göt? Nabi neujaweueb, "Min husnil islamil mar'i," di antara tanda keubaikan Islam sidroe-droe ureuëng, tarku ma la ya'ni. Ureuëng Islam nyang ka göt Islam, baik inong dan agam, geutem pinah nyang ata nyan hana peureulée keu gobnyan, baik di dunia dan di akhirat. Kiban cuntoh, tanyoe ureuëng agam ataupun tanyoe ureuëng inong, na saboh buet ataupun saboh peurkataan, tanyoe taneuk peugah haba, tanyoe taneuk peubuet saboh peukeurjaan. Tanyoe sigohlom tapeubuet roh tatanyong, meunyoe nyoe kupeubuet, peue teuma manfaat keu lôn? Nyang peurtama singoh uroe kiamat, meunyoe lagée nyoe kupeubuet kiban hi lôn uroe kiamat dan kiban balasan keu lôn inoe donya. Meunyoe takira-kira meuilanya droe watée uroe kiamat ataupun hana makna manfaat inoe lam donya, tanyoe han tatem peubuet ngku. Lagée cuntoh, nyoe lôn lakée meu'ah, bék teupéh neuh. Meunyoe teupéh berarti ka kupeugah bunoe meuiblih droeneuh, payah kurajah ngon that treuk. Tanyoe nyang muda-muda tajak duek ikeue TV dari Maghrib sampai suboh, nyan peue urosan? Soe yue nyan? Peue teuma na faedah? Nyan taduek ikeue TV, tasurak bayang nyan. Nyan ureuëng surak droe keudroe. Nyang taneuk peugah faedah jih peue? Manfaat keu geutanyoe donya ngon akhirat bak taduek tanonton TV nyan keu peue? Geujaweueb lé ureuëng, "Ilôn Abiya kan, nyan kuduek ikeue TV dari Maghrib sampai suboh, hana kuéh-éh kuduek ikeue TV, ngat bék teungeut ku. Watée ka kunieng jeuem ka poh 5, nyan kupeuleueh TV kuseumayang suboh. Kuduek ikeue TV ngat jaga ku suboh." Oh, nyan jeuet. Meunyo jak duek ikeue TV, tinggai suboh-suboh, pungoe. Nyan ilhab. Artinya, geutanyoe han tapeubuet nyang han peureulée keudroe teuh, baik di dunia dan di akhirat. Nyan na lam Quran, nunggu kon hadis tok. Leubeh-leubeh Nabi hana nak peugah ata nyang hana beutôi. Kana lam Quran, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasyi'un wa 'anil laghwil mu'ridun." Nyang teuh ureuëng nyang seulamat di donya dan di akhirat. Allah Taala neupeugah, na manusia uroe kiamat nyan ban teubiet lam kubu langsong lam syeuruga. Hana pareksa-pareksa lé. Nyan ban tateubiet lam kubu geucok lé malaikat di ateueh peurintah Allah, hana tatupat siratal mustaqim, hana tatupat itanyoe sidang-sidang nyan, tajeungeuk u luwa, trok u luwa lam kubu, tasangak sigoe saho, tateupeue sigoe droe ka lam syeuruga. Geutanyong lé malaikat nyang jaga syeuruga, "Hai, ho ka tamong awak kah?" "Hana kutuho cit, kuteupeue kana ku keunoe." "Soe teuma kah, eh? Na ka ngieng siratal mustaqim kah?" "Kudeungoe-deungoe jameun na kutupat tan." "Man hana ka ék mizan kah?" "Mizan nyan jameun na kudeungoe, tapi kukalon hana." "Man hana geuhisab kah lé Allah Taala idéh di blang padang mahsyar?" Nyang geukheun lé malaikat nyang na dalam syeuruga. "Hana lôn deungoe-deungoe jameun ata nyan na. Hai inoe donya tadeungoe na hisab. Tapi lôn hana lôn tupat. Hana lôn tuoh bayang kiban hisab nyan." "Soe teuma ureuëng nyan?" Neujaweueb lé Allah, bék tapike hana. "Qad aflahal mu'minun." Ureuëng nyang meuiman biet-biet, uroe kiamat, donya akhirat meunang bak Allah. Artinya, neupeusukses lé Allah, neupeuseulamat lé Allah, neubri keumeunangan lé Allah di donya dan di akhirat. Toh tanda ureuëng meuiman nyan? Meunyo meuiman, mandum meuiman. Tapi nyang neupeugah kon iman pura-pura, ngku. Kon iman peugah-peugah hana buet. Iman keuyakinan. Islam perbuatan. Ureuëng nyang beutôi iman han geukeubah Islam. Nyan. Ureuëng nyang beutôi meuiman han geukeubah Islam. Toh cuntoh, ureuëng inong nyang beutôi meuiman han geulawan lakoe geuh. Adak lakoe geuh salah, teutab han geulawan. Nya ureuëng inong biet-biet. Lakoe geuh meukawen laén, geujak bak madu nyan, geujak ucap seulamat. Kan geuyue cre droe geuh. Na ureuëng inong geuh nyan watée geuteupeue lakoe geuh ka geumeukawen laén, geusuet jeuleubab geujak tot rumoh gob. Nyang tateumé lam kitab Jawakit nyan kon meunan. Oh, han ék tateurimong lé geutanyoe. Nyan kon salah gob nunggu. Tajak peugah lé geutanyoe, kiban han kupoh, kiban han kuteuna i si inong nyan, ijak cok lakoe lôn. Pane na icok lakoe droeneuh? Iji cok lakoe droe. Awai lôn meukawen ngon gobnyan. Neupike droeneuh ureuëng agam nyan padum boh lé jeuet na peurumoh geuh? Peuet boh, barô na saboh, lhée boh treuk. Mandum ureuëng inong na jatah bak lakoe droeneuh. Meunyoe droeneuh cupo ka jeuet keu peurumoh peurtama, tinggai neupreh droeneuh. Droeneuh nyang lôn bôi padum, dan ureuëng laén padum treuk. Na ureuëng laén lhée droe treuk, ureuëng inong laén lhée droe treuk, jatah imeulakoe lagée droeneuh meulakoe ngon ureuëng agam nyan. Nyoe droeneuh bang bék neujak amai nyang lôn peugah. Nyang meunan nyoe geuh. Lôn hana kuadong rot ureuëng nyang kudong rot ureuëng droeneuh. Ha, sabab lé ureuëng agam nyan teuka le peurumoh ka brok akai keu ladôm. Ladôm, ha geutiek-tiek boh. Ha, han ék geujaga. Meunan cit ureuëng agam nyang meuiman han geuilanya peurasaan peurumoh geuh. Meunyoe ureuëng agam nyang beriman, i gobnyan han geucok keusimpulan, nyang ata keusimpulan nyang gobnyan cok han nyaman até peurumoh geuh. Ha, nyang beutôi pakriban? Geutanyong lé ureuëng agam, "Nyoe hai mak, ilôn reuncana pulan-pulan, pulen-pulen. Kiban meunurot gata, ék neuteurimong ata nyang lôn na reuncana nyoe?" Geujaweueb lé ureuëng inong, "Hai abu, meunyo nyan neupeugah, jeuet bak lôn, tapi neupreh lheueh meuninggai lôn ilée." Nyan meunyo meunan geukheun lé peurumoh geuh, han geukarat lé ureuëng agam nyoe. Pakon? Desya peurumoh geuh treuk, gara-gara gobnyan ka geupeubuet-buet lagée meunoe. Ha. Kan han barang-barang kahong. Nyang keujeuet meunyo hana muphom susah. Alladzina hum fi shalatihim khasyi'un. Ureuëng nyang tamong syeuruga singoh deungon keumeunangan, nyang peurtama gobnyan teuka seumayang khusyuk geuh. Nyang keudua, tanda-tanda ureuëng nyang meunang donya akhirat, wa 'anil laghwi mu'ridun. Bak buet nyang hana peureulée han geupeubuet lé ureuëng nyan dalam donya. Nyang keunyan Nabi peugah, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nih." Tanda Islam ka gét, meunyoe Islam nyan ka beutôi bak geutanyoe, tanyoe ka tapeubeutôi Islam, han tatem peubuet nyang hana keusimpulan gét keu geutanyoe baik di dunia dan di akhirat. Lam Quran geukheun, "Wa 'anil laghwil mu'ridun," han tatem peulaku nyang hana faedah baik di dunia dan di akhirat. Nyan di antara laén bacut tapeugah di ateueh makna keuhadiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Roh kupeugah lagée nyoe panyang nan tukon, gara-gara ureuëng droen le that peue neupeugah bunoe lam sagoe nyan. Nak meuhana neumpép-pép até lôn ka kuduek bunoe inoe, hana kuak peugah tanyoe panyang-panyang that. Nyoe mumpung hormatan tan teurumpok peugah gara-gara droen. Diam kai teungoh siblah. Gara-gara neumeupeugah-peugah haba raya-raya that, ureuëng jih peugah haba, ureuëng jih peugah haba, mandum peugah haba, seuhingga roh tapeugah ata saat nyoe. Ka sijeuem payah tapeugah ata modern nyang model saat nyoe, gara-gara sikap geutanyoe membawai keupada hana aman ureuëng laén. Hana geupeurunoe tanyoe lé Nabi untuk mengganggu gob. Alhamdulillah. Rahmat Allah keupada geutanyoe bandum. Allah neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad. Baik geutanyoe agam ataupun inong, lôn beuterima kasih banyak. Nyang peurtama keupada gurée-gurée ulôn tuan nyang na i teumpat mulia nyoe, nyang ka neubri keupeucayaan keupada lôn Untuk lôn peugah haba siat, geulantoe neupeugah lé ureuëng droeneuh, meunyoe gurée-gurée geutanyoe nyang na inoe gampông nyoe, keu geupeugah lagée modern lôn peugah nyoe, ka seuréng neupeugah. Cuman bak malam nyoe, deungon izin Allah, deungon keuheundak Allah, neupeucaya lôn lé gurée-gurée ureuëng droeneuh, lé gurée-gurée geutanyoe, geuyue sambong beuet ureuëng droeneuh nyang ka geupeubeuet seulama nyoe. Seumoga Allah Taala beugeupeupanjang umu mandum gurée-gurée geutanyoe nyan, baik gurée tuha ataupun gurée muda, baik gurée nyang na dalam keumukiman ataupun nyang na dalam gampông. Seumoga beuneubi peurtolongan lé Allah, sehat tuboh, sehat pikeran, mudah urusan, ngat mudah bak geusampaikan agama keupada geutanyoe. Teurimong geunaséh keupada mandum teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, mandum para peumuda, keutua peumuda, reumaja masjid nyang ka neupeugét acara nibak malam nyoe, nyang ka neumeususah payah, neujak gleng tenda dan lain sebagainya. Sibok teuteungku bak tapeugét acara nyoe. Nyang peurtama bak tamita watée pajan na watée. Keubeutulan ureuëng droeneuh meurumpok bak awai. Padahai neupeugah bak lôn lé gurée ban mantong. Nyan óh watée geukheun raseuki. Meupeue atagom. Tapakat gantoe. He, nyang neulakée kan malam nyoe beuklam. He. Sabab beuklam malam Jumat, nyang geulakée beuklam. He, sabab adat awak daerah Pasi Geunteng nyoe malam Sabtu jak u laôt. Malam Jumat pre, hai tanyoe ureuëng Pasi. Tanyoe ureuëng toe binéh laôt, malam Jumat tawoe. He, nyoe malam nyoe ka meugantoe ka rhot malam Sabtu. Beurati gohlom tateubiet keudeh u laôt. Bunoe lheueh Jumat ka tameusaba-saba siat-at sapo, hana tajak u laôt. Nyoe bak tapupaih-pupaih nyoe teungku, meunyoe hana neubantu lé Allah, han mudah urusan geutanyoe. Teurimong geunaséh keupada mak dan ayah, hadirin muslimin nyang ka neumupakat, neuduek rapat, tameupeulaku-peulaku, tameubantu-bantu untuk teujadi acara peungajian geutanyoe nibak malam nyoe di masjid keubanggaan geutanyoe nyoe. Nyoe nyang tanyoe peubuet nyoe adalah peurintah Allah. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Nyoe geutanyoe ka tameuripée-ripée pikeran, tameuripée-ripée teunaga, tameuripée-ripée keukuatan, ka tameupeukab-peukab di ateueh peurintah Allah cit, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a," untuk taneuk peutimang agama Islam nyang na dalam keuhidupan geutanyoe. Allah neupeurintah bak geutanyoe han geubi maté keucuali beuna dalam Islam. Kareuna tanyoe udeb lam donya nyoe meulawok-lawok buet teuh. Ha, kadang-kadang roh tapeubuet ata geuyue lé Allah, kadang-kadang roh tapeubuet ata geutham lé Allah. Makanya geuyue meupeuingat-peuingat. Putra nyang brat that geuyue peuingat, Allah neupeugah bak geutanyoe, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keudilée, hai manusia. Bék ilée ka teubiet lam donya kajak duek dalam liang lahat. Bék ilée kah, hai manusia, kajak duek lam lampôh jeurat. Meunyoe gohlom ék kapeuteuntée droe keuh, maté na dalam Islam. Nyoe teungku peurintah Allah nyang neujok bak Nabi Muhammad, nyang malam nyoe geutanyoe tapeugét acara memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Peue makna? Antara laén lagée tapeugah bunoe, tanyoe taneuk peugah sabe keudroe-droe geutanyoe nyang bahwa Allah geuyue peuingat geutanyoe bak Nabi Muhammad, bék maté geutanyoe ilée keucuali beudalam Islam. Timbul peurtanyaan, kiban cara ilée ngat maté dalam Islam? Na cara, kiban cara? Beuseulamat iman. Meunyoe peureulée beumaté dalam Islam, tugaih geutanyoe nyang peurtama peuseulamat iman teuh. Kiban cara tapeuseulamat iman? Cara ngat seulamat iman, taamalkan Islam. Tapeubuet buet, beutatem peubuet ata nyang geuyue dalam Islam berdasarkan peurintah daripada iman. Kiban cara teuma ngat roh tapeubuet ata nyang na lam Islam? Beutatem jak beuet, Teungku. Lhée peue sagai tugaih geutanyoe. Peuseulamat iman, peuseulamat Islam. Kiban cara tapeuseulamat Islam? Cara tapeuseulamat Islam ngon tatem jak beuet. Keupeue tajak beuet? Ngat meuikat iman ngon Islam. Keupeue tujuan nyan? Karena Allah geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Peue keuh gata agam ataupun gata ureuëng inong, peue keuh gata nyang muda ataupun gata nyang tuha, Allah neupeugah, "Bék maté keu ilée meunyoe kah gohlom teuntée ureuëng Islam." Makna jih peue? Bék ilée tamaté meunyoe mantong na desya. Bék ilée maté meunyoe gohlom habéh takada seumayang. Tanyoe mandum na tatinggai seumayang ngon watée muda-muda teuk. Artinya ramé ureuëng nyang óh watée muda geutinggai seumayang. Tapeugah droe ureuëng Islam, seumbahyang takubah, pat iduek Islam seumbahyang tan. Siuroe simalam hana taseumayang saboh watée. Pat hi Islam bak geutanyoe? Kon bak KTP tok nan geuh, nyang peugah droe Islam untuk jeuet cok jakeuet fitrah sagai. Peue agama kah? Islam. Nyan brat meuhi Islam, até ka toe-toe ngon bagi fitrah. Nyang keu kupiah ka na lom. Ya inong-inong ka na jilbab belik, pakon na fitrah malam singoh. Ét nan jeuet keu ureuëng tapeugah droe Islam. Peugah droe Islam, ét ngat jeuet tapeunikah aneuëk sagai. Pura-pura jak u seumeujid dua goe Jumaat, sabab lusa tanyoe ka ihôi lé KUA keudeh u gantoe. Islam tapeujeuet-peujeuet. Meunyoe maté kon dalam Islam, nyan hana keuamanan tanyoe tatamong dalam lampôh jeurat, Bu. Mungkar Nangkir geupreh geutanyoe, pajan trok tawoe, geuneuk peusimban di ateueh geutanyoe, nyang cukup treb ka beungéh geuh, tanyoe gadôh tareuleuh agama Allah. Malek mawöt geupreh geuneuk rintak nyawöng tanyoe beupah. Meunyoe kheun basa gata, keuneuk tarek nyawöng beuteusét lidah hai. Kurintak nyawöng kah, karena uroe malam ka lawan Allah. Allah neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Malam nyoe mak dan ayah, kakak-kakak ulôn tuan, abang-abang mandum, bék neupeubungéh droeneuh di ateueh bahasa lôn nyang lagée nyoe, karena lôn ngon droen juga sama. Tugaih lôn, lôn payah lôn peuseulamat Islam droe lôn. Tugaih droeneuh tapeuseulamat Islam droeneuh. Han seulamat Islam lôn, meunyoe han lôn tem ilôn beukeureuja sama deungon ureuëng droeneuh. Han seulamat Islam droeneuh, meunyoe droeneuh hana tem keureuja sama untuk neupeuseulamat Islam lôn. Beumakna peue? Untuk tameupeuseulamat-peuseulamat agama nyoe, geutanyoe bék tameupake, Teungku, nyan nyang keuneuk peugah. Bék tameupake sabe keudroe-droe. Bék lé geutanyoe gadôh tameupeusalah-peusalah sabe keudroe-droe. Hana meupeue urosan ka paki ka dawa lam gambong. Gara-gara meutuka aneuk iték, ka maté iték-iték gohlom damé tanyoe. Gara-gara meuiseuk bacut ceue ka tameugaréh-garéh sampoe uroe nyoe hana tapeugah-peugah haba lé. Allah neupeuingat geutanyoe, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keuh hai manusia, meunyoe hana kapuwoe Islam bak lôn. Tugaih Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah di ateueh rhueng donya, pakon geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah Taala? Tugas Nabi adalah menyampaikan risalah. Peue treuk risalah nyan? Geujak sampaikan agama. Peue treuk agama nyan? Nyang geukheun deungon agama adalah kumpulan amar ma'ruf nahi mungkar. Islam adalah berbicara tentang Islam, peugah-peugah tentang Islam, berarti geutanyoe sedang membicarakan tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Peue treuk makna amar? Amar peurintah Allah geuyue peubuet. Nahi peue? Geuyue keubah lé Allah dan ata nyan geuyue lawan. Pakon dalam Islam na amar ma'ruf nahi mungkar? Jawabannya, karena uroe kiamat na syeuruga, na neuraka. Peue urosan syeuruga ngon neuraka deungon haba nyang tanyoe peugah amar ma'ruf nahi mungkar? Ma'ruf balasannya syeuruga, mungkar, balasannya neraka. Tugaih Nabi Muhammad geujak peuleumah bak geutanyoe, toh nyang geukheun deungon syeuruga, toh nyang geukheun deungon neuraka. Nyang geukheun deungon syeuruga, buet keubaikan dalam donya, uroe kiamat geubalah syeuruga. Nyang geukheun deungon neuraka, buet salah nyang tanyoe peubuet dalam donya. Beurangkapeue nyang nan salah, meunyoe hana geupeumeu'ah lé Allah, han tatem taubat, sama deungon akan geubalah lé Allah deungon neuraka. Kon pura-pura teungku udeb lam donya nyoe. Bék tapike tanyoe ban ka udeb lam donya nyoe ka beureh taju kot. Ubé raya masalah geujok lé Allah Taala bak geutanyoe. Makanya, karena lagée nyoe keujadian nyang teungoh tapeugah, jameun bak masa Saidina Umar, na ureuëng geujak tanyong bak Saidina Umar. Nan teupeue geutanyoe, "Wahai khalifah, ilôn kan nyoe kujak keunoe bak droen keuneuk jak teumanyong sikrek haba." Putra peutanyaan droeneuh geutanyong lé Saidina Umar, "Meunurot droeneuh, wahai khalifah, meunurot droeneuh, wahai Umar, soe mangat jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu keulidée?" Soe mangat jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu binatang ataupun jeuet keu keulidée? Geutanyong lé Saidina Umar, "Gura that peutanyaan droeneuh goe. Pakon nyan nak tanyong bak lôn? Hai kujak bak droeneuh kuat tanyong siat tanyong. Droeneuh kon nyang bri jawaban keu kamoe, boh ka jeuet cit. Sigohlom lôn jaweueb ilôn, lôn tanyong bak droeneuh ilée. Meunurot droeneuh soe göt? Eunteuk kupeugah meunurot lôn. Meunurot droeneuh soe mangat? Soe mangat jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu keulidée?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, lé ureuëng nyang teumanyong teubalek tanyong. "Meunyoe meunurot lôn khalifah kan, mangat jeuet keu keulidée daripada jeuet keu ureuëng." "Pakon? Pakon droeneuh peugah mangat jeuet keu keulidée ngon jeuet keu ureuëng? Nyoe droeneuh ureuëng peue keulidée keudeh?" "Hai ureuëng. Tapi watée kupike-pike, wahai khalifah, idroe ku hana mangat jeuet keu ureuëng, mangat jeuet keu keulidée." "Putra alasan neupeugah mangat jeuet keu keulidée?" "Meunyoe tanyoe jeuet keu keulidée, sama dengan tanyoe hana meurusan ngon atoran Tuhan. Isie lé ureuëng maté, ipajoh, ka abéh urusan. Uroe kiamat, tasangak dua gata ho, ka seuleusai masalah. Meunyoe jeuet keu ureuëng, meulimpah jra teuh. Kiban jra? Payah taseumayang, payah tapuasa, payah bôh jeukeut, payah jak u haji, payah beugöt akai, han jeuet pajoh ata gob. Meunyoe jeuet keu keulidée, tameurot jih mantong. Ilét lé ureuëng, taplueng. Adak tapajoh ôn bi gob, hana payah bayeue. Meunyoe ureuëng, ka payah tabayeue lom. Jadi, meunyoe meunurot droeneuh, nyan keuh nyan khalifah. Meunyoe meunurot lôn, ka beutôi jeuet mangat jeuet keu keulidée daripada jeuet keu ureuëng. Meunyoe jeuet keu ureuëng, keumah teuh uroe kiamat teungoh. I donya meulimpah jai peuraturan, uroe kiamat teungoh meunyoe hana tatu'oh beuglah, ilhab teuh lé apui nuraka." Geukheun lé Saidina Umar, "Nyan ata droeneuh peugah ka beutôi. Meunyoe meunurot lôn, mangat jeuet keu ureuëng daripada jeuet keu keulidée." "Pakon? Pakon meunan neupeugah?" "Meunoe, meunyoe beutôi ureuëng, han hawa geujeuet keu keulidée. Sabab meunyoe jeuet keu ureuëng, uroe kiamat na syeuruga. Nyan keuh na syeuruga geuseuôt lé ureuëng nyan, meunyoe göt akai teuh, meunyoe lagée akai kée. Ha kujak lôn keuh." "Oi, droeneuh neujak peugah mangat jeuet keu keulidée kareuna le neupeubuet salah," geutanyong lé Saidina Umar. "Nyoe keuh. Man pakon hana taubat?" "Hana kutu'oh taubat dan hana kutupat pat mulai. Kareuna meulimpah jai peue kupeubuet salah." Neupeugah lé Saidina Umar, "Hana susah jeuet keu ureuëng. Tinggai akui bak Allah tanyoe ka salah, nyang beutôi, nyang salah barokon tapeubeutôi. Allah Taala pasti geuteurimong. Meunyoe jeuet keu ureuëng, uroe kiamat geutanyoe na syeuruga. Meunyoe manusia nyang geupeugah droe mangat jeuet keu keulidée, meunyoe ureuëng siteungoh keulidée, nyan mangat jeuet keu keulidée. Meunyoe ureuëng ka hi ureuëng, han geutem jeuet keu keulidée." Geutanyong lé ureuëng nyan, "Putra alasan droeneuh meunan neupeugah, wahai khalifah?" "Meunoe," geukheun. Nyoe tanyoe ka neucipta lé Allah Taala jeuet keu ureuëng, bék hawa teujeuet keu kaméng ku. Meunyoe meunurot droeneuh, hai, oh, na keunoe ngieng. Nyoe meuseue keujadian lagée bak masa Saidina Umar. Lôn tanyong meuseue bak ureuëng droeneuh, kon lôn Saidina Umar, ureuëng droen Saidina Umar pih jeuet cit. Ha, lôn ureuëng teumanyong bak Saidina Umar jeuet cit. Meunyoe meunurot droeneuh ramé-ramé nyoe, meunyoe jeuet keu ureuëng ikeue geutanyoe na syeuruga na neuraka. Meunyoe jeuet keu ureuëng na peurintah Allah nyang payah takeurija, na larangan Allah nyang payah takeubah walaupun ata nyan teupaksa. Meunyoe jeuet keu kaméng, jeuet keu leumo, jeuet keu manok, jeuet keu iték, jeuet keu meuruwa, hana masalah sapeue. Seumayang tan payah, jak u haji hana payah. Sapeue hana payah. He, meunyoe tanyoe jeuet keu meuruwa, tinggai langoe-langoe lam neuheun putra meukaleueng nyan pajoh. Maté, abéh urusan. Uroe kiamat, hana urusan syeuruga, hana urusan neuraka. Kiban, jeuet keu abée aju nyan lam padang mahsyar, ka seuleusai masalah. Meunyoe meunurot droeneuh, soe mangat jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu meuruwa? Han tajeuet jaweueb, eh? Sabab meuruwa bandum. Artinya, tanyoe mantong lagée akai meuruwa. Udeb teuh gohlom upat ceue, gohlom na batasan, gohlom na bataih. Até tabayang-bayang salah, han ék tatobat, ikée jeuet keu meuruwa mantong. Ka maté ka keuh ka abéh. Daripada jeuet keu ureuëng nyang meuhana geupeumeuáh lé Allah Taala jeuet keu asoe neuraka, alah, idroe ku kupiléh meuruwa mantong. Meunyoe jameun geupeugét lotre lé Allah, geuyue piléh peue ureuëng peue meuruwa, ikée meunyoe kuteupeue dôk noe hék meuruwa mantong. Ka ipluek kulét ku lé ureuëng ka keuh kutheun ju keudeh. Lheueh nyan ka maté ka abéh. Meunan ureuëng geujaweueb, meunyoe ureuëng akai meuruwa. Ureuëng-ureuëng, tapi akai lagée akai meuruwa, nyan mangat jeuet keu meuruwa ngku. Walaupun kulét rhueng teupluek lé ureuëng, di lanya teuh, tapi lheueh maté ka seuleusai. Geupeugah lé Saidina Umar, tanyoe hana pat tabalek daripada ciptaan Allah. Seupaleng-paleng gét makhluk nyang neupeuna lé Allah adalah manusia. Karena Allah ka lheueh neupeugah lam Quran, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Nyan keu na beurita lam Quran.